ni deh, yo panggil piak lawa. Anok kito buak diri. Oh, tu demo nok beli maha, buak diri. Kalu beli ni 30 kok sute. Tapi ni buak diri. Bismillahirrahmanirrahim. Aroi, keluar yang baik. Dak. Kau ha ni dak ai. Ha ni piak lawa, dio panggil piak lawa, tapi panah nok make apo ni. Okey. Oh. Apo ni panggil? Piak lawa. Piak lawa. Oh, piak lawa ni. Tepung ni Kak Bak deh, Kak Bak ngan Kak Wai. Ore duk geluh gesoh buak. Piak lawa ni, haluh pado ni, ni besa ni. Haluh pado ni, ni 20 kok sute. Ha, ni besa ni mungkin 30 kok lah sute tu kalu jua. Ha, ni tak jua doh, buak make sendiri. Okey. Oh, tu tak apo. Lain anok ni ado oli.